Vegas and third place in Merced, Miss Gabriela.